Kamu sering menahan batuk. Mari kita lihat apa yang sebenarnya terjadi di tubuhmu saat kamu melakukannya. Di dalam tenggorokanmu, iritasi memicu sinyal batuk. Jika kamu menahannya, tekanan dan ketidaknyamanan ini terus memantek. Tubuhmu bekerja keras untuk menahan refleks alami ini, membuat otot-otot dada dan punggungmu tegang. Menahan batuk dapat menahan iritasi di saluran napas, membuat pernapasan terasa berat dan tidak nyaman. Jadi, sebaiknya batuklah jika perlu. Tubuhmu punya alasan baik untuk melakukannya. Mengerti kan?